Jo an do begréissen ech iech zu engem neie Livestream. Ech si schonn eng Stënnchen am Gaang, mee ab elo gëllt et wou ech hei d'Opnam och mat iech zesumme wäert maachen. Mir spillen haut nach déi zwou lescht Stonne vum éischten Dag vu Pokémon Gold Wild Area, en neien neie System, eng nei Idee vun der Pokémon Company a mir sichen eben, bah, soe mer esou, duerch dat Event ginn zwou Saache released. Mir hunn eng Kéier heen an eng Kéier den heiten, déi ech einfach symbolesch haut dohinner leeën. Natierlech missten se och Typ Gëft hunn, mee déi hu mer net. Dir kënnt iech drun erënnere vläit, ech hat d'lescht Kéier eng Challenge gemaach am GoFest am Summer an déi ass e bëssen eskaléiert. Klengen Update dozou, de Video kënnt fir Helleg Owend, Chrëschtdag déi Zäit eraus. Bis dohinner wäert ech fäerdeg domadder sinn. Mee haut geet eben drëms eng Kéier dat Event hei ënnert d'Lupp ze huelen. Mir spillen déi zwou lescht Stonnen hei matenee, mir maachen nach eng kleng Analys an dat mat chillger Musek am Background an voilà. De ganze System ass eben esou, mir spillen dat 8 Stonne laang. Mir si lo scho wuel 10 Auer de Moien am Gaang. Et ass net wéi e Go-Fest, soen ech iech éierlech. Et ass e bësse méi, méi speziell, well se einfach eppes Neies probéiert hunn, wou ech awer muss soen, keng schlecht a keng domm Idee. Mir hunn eng Stonn nach zesummen hei op Twitch, respektiv méi spéit, wou der dat op Youtube wäert nokucken, wou mer eben da lo Elektro-Pokémon eben hunn. Déi Stonn drop ginn d'Gëft-Pokémon nach zesummen ze hunten. An et ass eben och de Release vun der Safari-Bell, wou ech mol eng Kéier wäert kucke goen. Äh, hei kann ech mol nach äh, déi do kann Snack goen. Voilà, da kritt ëmmer sou 10 Safari-Bälle, wou en da sou déi, déi méi, méi wëll Pokémon, déi méi schwiereg Pokémon soll catchen de ganzen Zäit. An dat gesi mir eben nach zesumme, wéi dat soll oflafen. Gëtt och eng Quest, eng Challenge, déi mer awer net als Prioritéit den haut méi wäerten hunn. Ganz einfache Grond, well dat elo eppes ass, wou ech dat eng Kéier gemittlech maachen. Dat leeft net fort. Mir hunn déi aner Questen ëmmer scho gemeet am Sënn vun einfach misse kucke fir Saachen zesummen ze, ze collecten. Eng, eng, eng Forschung, wou mer 8 divers Pokémon misse fänken, dat hu mer deenen schonn hikrut, wou ëmmer eng Stënnchen dann zesumme gespillt ginn ass. An voilà, da kucke mer de Rescht elo zesummen hei. An da kréie mer enks hei nach en Eck-Opening, sot ech mal am Geck. A wann der kuckt, ass elo eng Stonn, wou net vill gebraucht gëtt. Mir sichen ebe just den äh, Hisuian Volteball am Shiny souzesoen. An ob mer deen nach kréien, weess ech net. Ech kann lech awer elo bis elo soen, mir hunn awer scho puer Challenges zesummen hei äh, erreecht. An déi hei zwee sinn eben elo duerch dat hei Event gepusht ginn. Et gouf jo scho fir e puer Méint eng Kéier esou leaked, dat Lost Toxtricity e 15 Euro Ticket um Dréi sollt gewiescht sinn an dat ass eben elo Realitéit. Ech hunn ebe bewosst och mat d'Decisioun geholl fir net erëm 8 Stonnen um Stéck ze livestreamen, well et einfach awer e bësse méi monoton ass wéi e Go-Fest mat divers Habitater. Mir hunn hei just am Fong zwee Habitater, wann ee sou ka soen, eng Kéier d'Elektrowelt, wéi der jo gesitt op mengem Ecran hei uewe lénks, do bräichte mer just den Hisuian Voltopal, wann iwwerhaapt, wa mer deen nach sollte kréien. Bis elo nach net, kann ech ebe scho spoileren. An äh, fir de Rescht chillen mer e bëssen zum Red Parades maachen, wann mer nach Invites kréien, respektiv mir ginn eis heiansdo de Raschlungeren, also soen ech mol am Geck. A fir de Rescht dat ganz eben chilleg matenee genéissen an dat Bescht draus maachen. Et ass jo näischt wat fortleeft. Mir gesi och elo hei am Background, do ass zum Beispill en Groudon Raid, dee jo definitiv och derwäert ass fir déi Leit, déi dat sollt verpasst hunn déi lescht Wochen a Méint. Do gouf jo och Groudon a Kyogre Eventer fir déi Zäit. An jo, kucke mer, ob mer dee Counter eropkréien. Also et ass eben wat d'Challenge ass. Et ass net wéi lescht Kéier, wou mer op 43 Booster Deeskalatiounsmodus hunn. Dat hu mer definitiv si gelooss. Ma ech presentéiere iech elo eng Kéier hei, wéi dat ausgesäit, wann ech den Safari-Ball benotzen. Dat ass eben, Dir gesitt och hei, do sinn Ausrufezeichen, do ass einfach ze héich Wäerter fir d'Spill, wou mer elo hei dann mat engem Safari-Ball hoffentlech vläit fänke wäerten. An jo, dat Ganzt, déi Méigles si vläit scho e bësse midd, mee Ech hätt keng 8 Stonnen haut zesumme kënnen duerchzéien. An hei gesäit een da wisou dat den XL och d'Wäerter sinn einfach heavy direkt scho sou héich garantéiert. Dat ass eppes Neies Interessantes. Verschidde Leit behaapte jo doduerch giff da lo an noer Zukunft och Level 60 released ginn. Si mol gespaant, ech kréie mer hei ni weit. Do ginn ech scho mol eran, well dee brauche mer nach, soen ech mol am Geck. Dann wat dat Schéinst am Ganzen ass, ech hunn emol net all Kolleg, mee ech Ech klëmmel awer einfach emol eran esou. Esou geet dat. Mat 4 Accounts misste mer dat hikréien. Ech hunn eppes vergiess ze maachen. Ech muss mech och vläicht op Bitte nicht stören hei maachen, datt der déi Notifications dann net méi kritt. Ja, bon, all ze vill Notifications kritt en och net op engem Samsde respektiv Sonnden. Merci. Ja, de Problem ass de Géigner huet Draco Meteor, dofir ass dat ganz weak. Ja, wéi gesat, dat Pokémon all ge wéi eng Méck ofkrazen. Mee zäitlech misst dat do kee Problem sinn, wou mer jo awer elo gesi wou mer scho mam Damage momentan hierkommen. Also ja, mir maache rëm en neie Projet, en aner Projet vum Summer ass nach net eraus, mee do braucht der net ze panikéieren. Dat gëtt definitiv gemeet. Ech sinn am gaang dat Ganzt verschaffen. Den Opening ass schonn opgeholl, et ass eben elo just nach Movie Maker Aarbecht an soss Aarbecht, Kaarte klasséieren, liquidéieren, écartéieren etc. Dann fir Hellegowend ass de Projet fäerdeg. Sou, timingméisseg misst dat jo klappen. Mir si lo bei 167 Sekonnen, mer si schon am giele Beräich. Ähm, et kann een doch zu 3 packe mat 3 gudden Accounts, mee 4 misst relax sinn. Sou eng Kéier mam éischten Account sech Zäit geholl fir elo nach eng Kéier méi eranzefacken, wann se herno giffen ëmfale wéi d'Mécken. Mee der gemierkt, Drakeo, Draco Meteor ass einfach eng extrem staark Attack. Timingméisseg klappt dat do. An da ass eben dat Schéinst dru, wann ech ee vun deenen, ja et si siwe Shinies, kréien, da ginn direkt 4 Boosteren. Ech mengen, ech hunn do e gudde Kompromëss fonnt, fir dat Ganzt e bëssen eben, soe mol einfach gläichgewiichtsméisseg e bësse besser opzebauen, well dat anert ass ze iwwerdriwwen. Budgetméisseg ass et kee Problem, mee et ass einfach contentméisseg menge bëssen too much fir dat wat dobäi erauskënnt an dat Ganzt soll bësse jo relax sinn. An ech wollt net vill hei opzéien, well éischtens ech war net schlau doraus ginn, ob dat Event wierklech derwäert ass oder net. Elo wäert dem op Minimum gemaach ginn, et ass eng Kéier eng Première a Pokémon Go, dat esou eppes gemeet gëtt. An äh, ja, dofir kucke mer einfach elo, wat dobäi erauskënnt. Ob mer elo dat hei hikréien dëse Weekend oder net, dat gesi mer. A wat ech eben elo déi 6 Stonne virdru gepackt hunn oder net gepackt hunn, dat kucke mer géint der 6 Auer eng Kéier zesummen, äh, wat eben dobäi erauskënnt. Sou, de Raid hätte mer da gemaach, den éischte vun villen nach wahrscheinlech do den Owend. Und dann gucken wir eben lo, ob et schimmert oder net. Drei, zwei, eins, an zack. Ja, hu mer deen och eekofgëtt. Mä ass eben dat Schéinst, et kritt och Sapphire Pelten de Raids. An leider net. Ups, da wollt ech schon den Go-Ball huelen, nix da. An ëmmer nach eng 10 Kilometer, déi eben duerch déi Wand 3,3 Kilometer ginn, well dat ass alles halbéiert, awer mat Brutdistanz jo och an enger anerer Brutmaschinn aktuell maachen, gëtt nach eng Kéier manner. Okay, da well een de Wéit maachen, da kucke mer, ob mer dee gemaach kréien. Palm ass mir net genuch. Äh, mir net genuch ähm, der BP-Punkte. DP, pardon. Sprange mer do nach séier mat eran? Kréie mer dat hin? Denke schon. Yes. Also brauch die Leit schéngen am Duerf och ënnerwee ze sinn, mee dir kennt mech, ech spille sou Spiller, sou Events, pardon, aktuell léiwer gäre lax gechillt doheem hei on Stream, sief et mat puer Leit zesummen, sief et alleng, it doesn't matter, Haaptsaach mir hu bësse Content erëm fir rtl an dat geet dann an engems. Ech menge wann Dir awer e bësse Pokémon Go hir Turnéier heiansdo organiséiert, Komm och bësse Pokémon Go Content op dem TL Youtube Channel veréiwegen. Da mierkt der den Ënnerscheed, ass een zu 4, ass een zu 10 an enger Lobby. Wéi vill dat ausmécht. Da maache mer den nächsten Check zesummen, ob eppes dobäi erauskënnt. Zweemol ass d'Äntwert nee, mee mat 29 zu 2 sinn ech mol gespaant, op wéi héich dee Wäert ass. Misst ech schonn eng Kéier an eisem TL Discord kucke goen. Ja, das boostet schon echt gesagt. Also zu lüfte schaut kee weess et anscheinend schon. Hei mir och vläit Lockmodul eng Kéier erëm nei drop sëtze goen. Na, ech hat Luxio Erscheinungsschnack gönnt do gesinn am Eck. Da nennen wir den Also das normalerweise Shining ass och e Pokémon gewiescht, hues de éiweg just abonnéiert krut duerch divers Eventer kriss de awer mëttlerweil méi oft. Och esou, plus ech mengen nach an Erënnerung gehat ze hunn, hat eng Kéier ganz Community Day och gewidmet krut. Dir kennt Pokémon Go, iech si ass et awer ëmmer méiglech är Shinies ze kréien, dofir spille mer dat wierklech ouni Stress, et ass kee Fear of Missing Out. Déi Fuerschung déi mer haut kruten, wou mer en Ticket kaf hunn, déi hu mer egal wéi sécher. An alles aneschters ass ebe Bonus. Esou soll een un d'Eventer erugoen. Alles aneschters ass e bëssen ze vill Stress, ze vill, ze vill eng Merde, géif ech scho bal behaapten. Mir huelen et wéi et kënnt. An ech weisen dir eréischt zum Schluss, mir hu scho e bësse Booster an haut am éischten Dag erspillt. Ech wäert dat Ganzt eben elo nach net ze vill leaken souzesoen. Mee dofir sinn ech och e bësse méi relax, also mir ginn net mat enger Nullnummer eraus. A wat dat Schéinst ass, ass, et geet herno bis véierel op 6. Do sinn ech mol gespaant, wéi se deen neie Feature do wëllen abauen. Ech gesi se maache scho rëm direkt e Raid dran. Da sprange mer séier mat eran. Da si mer gespaant. Pack mer iwwerhaapt nach on Stream an den zwou Stonnen iwwerhaapt nach ee Shiny fir iech ze weisen? Och vläit een, dee mer iwwerhaapt bräichten? Wat mengt der? Ech weess et éierlech gesot net. Ech muss. Ech ka jo e bësselchen e Fazit gi vun der Stonn virdrun, déi ech jo 6 Stonne plus minus gespillt, natierlech mat enger Partie Pausen dertëscht. Ech hunn elo net sou gefreakt wéi déi Events virdru, well ech dat Ganzt e bësse méi relax och uginn. Kann ech awer wierklech soen, wat ech wahrscheinlech e bëssen bedaueren, ass, dass awer e bësse manner eng eng shiny Béische dobäi. Dat anert ass och einfach too much. Du kanns och net ze komplett iwwerdreiwen, menger Meenung no. Et soll jo ëmmer bëssen nach äh, Content fir d'Zukunft si soll ech einfach entdecken. Also et soll net ëmmer nëmmen instantly eben ähm, alles dat shiny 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 si wéi hei am shiny eise Kolleg kann anscheinend och schon am shiny kréien, hu mer awer besonnesch Chance gehat. Mee mal kucken wat dobäi rauskënnt. An da kucke mer déi nächst Kéier, wat mer elo hei krut hunn. Leider erëm näischt, mee mir ginn et op. Ah, sammeln mir noch genug Candies an engems. An hei ass och wat een wat elo Dir gesitt, ass och mat dem schéinen äh, Background Artwork. Ass och net ëmmer garantéiert. Mee wann een en huet, ass et méi schön. So schon 23 Minuten on Stream zesummen hei verbruecht. Bis elo ass et d'Ausbeuten natierlech e bëssen zéi. Mee dat gehéiert dozou. A muer ass jo och nach en Dag. Ech géif soen, mir ginn an den Toxtricity Raid emol eng Kéier ran. An ech sinn och éierlech, de Moment raiden ech bësse méi, well mer bäi wäitem hei net alles brauche vun der Elektro. Well der gesitt jo uewen eis Leiste. Am Fong brauche mer just een Volteball am Shiny an bis elo spawnt hien quasi guer net. Sief et weder aus dem Rauch nach soss entwous, e wëll einfach aktuell net. Wat eben elo fir dëst Event extra gemeet hunn, du kanns bei denge Kollege kucken, wien ass grad an engem Raid dran. Do kéint ee elo Luxor Raid zum Beispill nach maache goen. War nach momentan of. Gi mer elo nach de Flëntschléck hei. Do misst déi normal Form sinn. Et gëtt jo nach eng Alola oder Galar Form. Déi kriss nach méi heefeg am Shiny. An mir kucken eng Kéier an engs mat de 4 Stären, ob mer do elo schonn eppes konnten haut snacken um éischten Account. Jop, do hat mer et virdrun eng Kéier, dat war nach éier ech opgeholl hunn, do hu mer hei e Serapenda am Honnerter krut, op deenen zwee Accounts en plus, also dat ass schonn hefteg. Ech kucken eng Kéier, wat war op deem aner Account. 4 Stären an, an d'Schüler an da kucke mer herno zesummen géint der Véierel op 6 wäert dat de Fall ebe sinn. Ja, do ass et eben och hien eng Kéier bësse méi am Groussen. Een Honnerter war schonn da schonn. An ech sinn och éierlech, ech hu mëttlerweil e Problem, ech hu bal ze vill Shiny an ja, Luxusproblem bëssen. Dofir ech ginn och net ëmmer fir all Pokémon wat hei spawnt. Et ass keng ähm, wéi oft ech e fänken Challenge oder sou, et ass einfach eng kleng Auswahl vu Pokémon, déi mer nach guer net hunn. Wou ech alt vläit hoffen oder mer hoffen eng Kéier een hir ze kréien. Wéi der gesitt, de Voltoball am Hisui wëll net méi richteg. Hu mer eng hallef Stënnche, vläit kënnt jo nach eng Kéier no der Zäit, checke mer eng Kéier hei iwwerall mol, ob mer alles och ofgeholl hunn. Well heiansdo vergiessen ech ze kucken. Voilà, dir gesitt et, all Stonn kriss de déi Safari-Bell do gutt geschriwwen an ech mengen ech hunn et scho phaseweis verpasst. Dir gesitt et. Da muss een nach Party Saachen ofrënnen. Goen. Na och de Pikachu am Rockstar Modus an ëmmer da mal eng kann so een äh, Volterball wann man vom Teufel redet spricht op Däitsch. Leider net. Ech mengen am Schwaarz, Schwaarzen ass en dann am Shiny ze kréien. Sinn mer awer net ganz sécher. Mee dat ass de Problem bëssen an de Pokémon Go Fester. Deelweis ass esou oft esou vill Aufgaben ze maachen, du verléiers esou staark den Iwwerbléck. Hei hu mer awer alles gemeet. Ja, hei hunn ech einfach elo e Placeholder. Hei feelt eis nach Kilometer. Ja, dat ass egal, déi do uewen ass safe. Brauche mer eis keng Gedanken ze maachen, datt mer déi géife verléieren. An hei probéiere mer einfach dann en méi staarkt Pokémon erëm eis sichen ze goen. Mat engem Safari-Ball. Ech fand och einfach genial, wéi se bëssen äh, un Safari-Zonen aus de Spiller do bëssen sech un äh, fechte wollen. Gefällt mir richtig gutt. Ech feieren et an ech hoffen dir och. Muss man elo nach maachen hei vun Aufgaben. 10 puer verschidden Aart vu Pokémon fir een Safari-Platz gëtt Recht elo ofgeschoss. Misste mer an deene leschten 90 Minutten awer iergendswéi hikréien vum Gefill hier. Allez, komm Shinox, mir probéieren et mat dir. Bass de eng Kéier giel wéi en Elektro-Pokémon? Ah jo, komm du mat engem Go Safari-Ball, mir hunn der jo nach e bësse genuch. Et ass jo de Leak anscheinend eraus, dat se bis Level 6 solle goen an dofir déi Rise-Pokémon an Zukunft wäerte kommen. Ob et awer herno stëmmt oder net, dat wäerte mer méi spéit gesinn. Egal wéi, iergendwann kënnt eng Level-Erweiterung an deem flotte Spill. Okay, lo müssen wir vielleicht ein bisschen op d'Hyperbäll erëm zréckgoen. Ech eng Kéier op der Zäit eng Kéier bëssen eppes noliese wat nach vu Punkte kéim, ob mer dat muer iwwerhaapt hikréien oder net. Well Dir kennt mech, ech posten ëmmer alles up to date an de Pokémon Go Chat vun Team Lëtzebuerg wann ech wann ech emol zréckfanne géif. Go wait. Ja, den Nummer Bad Lux sowieso flick ech si do. Was ech sinn do an ech sichen am Chat an ech sinn am Chat do. Dat muss doch kréien. Wo ass de Link do? Ass Ech mengen, voilà, se gehe Brandhuelen, dann sprange mer mat an de Raid. Da kritt der Reflex alias Toxtricity Raid och da mol ze gesinn. Deen hätt ech theoretesch och kinnten an d'Leiste mat ramaachen, mee iergendzwéi hunn se do eppes annoncéiert gehat, déi wäre just in person méiglech. Mee dat hu se du erëm geännert, ech weess net firwat. Ech menge se mat de 4 Stäre Raids ier si do eppes versemmelt ze hunn. Dir mierkt och, 4 Stären Raid Boss ass kee Problem. An da kucke mer mol zesummen, ob dat eppes ginn ass oder net, wat Shiny-méisseg hei ugeet. Dat gesäit net danno aus. Net schlëmm. Mir kënnen trotzdem hei genuch där Candies sammelen, well déi Toxen, ech hunn d'Woch iwwer 150 Eeër ausgebredet beim Schaffe goen niewelaanscht, um Heemwee, um Wee fir op d'Schaff an der Mëttesstonn. War wierklech net rentabel fir do vill dran ze investéieren. Also ween do net vill investéiert huet, huet trotz richteg gemaach menger Meenung no. Dann hei gi mer dann awer mol eng Kéier an den ähm, mal och mat engem schöne Background. Gi mer eng Kéier an de Podcast dra, géif ech behaapten. Maache mer eng Kéier een Palkia Raid. Hu mer jo och am Fong eng Challenge. An wann een zu 10 ass, geet dat rucki zucki. An da kucke mer zesummen, ob dat do eppes ginn ass. Nope, méi héich IV mat 2, 4, 9, dat kinnt rëm interessant sinn. Wat dann ëmmer sou héich, mee de Pro, ah, bon, de Problem ass ëmmer, ech sinn e bësse vläit onrealistesch am Sënn vun, ech vergiessen ëmmer dat ze boosten, ze obwuel ass et halt zu lëfteg, kal ass et, mee alt lëfteg, dat wéi ëmmer sou, ech hat net vill eraus. Wa mer kucke scho mat 10 an. Ah, dat do kinnt awer. Ech wëll näischt soen, okay, awer eng schön Artwork. Et war close an 90 mei, also puh. Schönen A90 mat engem ass elo Artwork, ech mengen, ne? Dat do war elo en Artwork, wou ech do gesot hunn. Voilà, dach, den Artwork ass dobäi, do war just virdrun en. E Glitch dobäi, mee do gesitt der dann en 98er Palkia nach gezunn mat der Attack Raumundschlag, deen hält een da lo mol gär. Sou, hei nach eng Kéier matenee kucken, ass do vläit nach eng Kéier schwaarz? Nee, leider erëm net. Et hätt net solle sinn. Mir hunn nach 20 Minutten. Da huet esouguer Safari-Ball eraus, frot mech net wisou. Hues dës Kéier eng Limit gesat, wéi vill Booster dass de opmëss? Jo. Jo, 0 vun 21, richteg Mike. Ech hunn uewe lénks eng Challenge bëssen agebaut, dat se net méi komplett iwwerdriwwe gëtt, well dat anert ass, du du hues jo gesinn, wéi séier dat eskaléiert ass lescht Kéier, d'lescht Event. Dofir d'Limit fir mech selwer, fir e bëssen realistesch ze bleiwen. An mir hunn eben och e Set dës Kéier ausgewielt mat Schimmernde Legenden op Däitsch, wat eben elo net méi all ze oft och gëtt. Wou ech net an den 365er Beräich ka goen, well soss hunn ech do herno glat a guer näischt méi fir fir ze kafen iwwerhaapt, ne? Ah, ech hat ee Moment och iwwerluecht fir op d'nächst Joer dann dat prett ze maachen, mee d'nächst Joer ëm déi Zäit am Februar kënnt och een, ech mengen Gen 5 Event da schonn a Pokémon Go an ech mengen dofir halen ech mer dann d'Eevees Divi-Event souzesoen dann dofir prett, fir do dann e bëssen ze iwwerdreiwen, géif ech soen, ne? Also et ass, et kënnt, d'Evolving Skies 2.0 Prismatic Eeveelution oder wéi heescht dat sou schéin, wäert kommen. Mee du kenns mech, ech mengen du bass och en courant do. Dat wëll och een Await maachen, da gi mer dee Await och matmaachen, géif ech behaapten. Du kenns mech do dranner Silo, fir ufanks nächstem Joer wäert ech Schimmernde Legenden eben opmaachen. Et gëtt schonn e Set definitiv opgemaach. Dat ass dann fir, jo, fir ufanks vum Joer mäi Retro-Set, wat ech da fir den TL iwwerhuelen. A Prismatic Evolution kënnt dann och scho vun iech direkt. An jo, dëst Joer Hellegowend wéi gesot dann mol nach den Go-Fest vun deemols mat den 365 Boosteren. Also Prismatic Evolution gëtt wierklech crazy, wa Surging Spark wëll dat schlëmm Displayen op Kappe wëll Pont. Jo, also ech hu wierklech d'Präisser e bësse gekuckt mat Surging, Surging Sparks, et ass wierklech heavy. Also ech wollt mer do vläit ee Ament bësse Pack gambelen, mee puh. An ech hunn och schon Videoe gekuckt, d'nächst Joer gëtt wierklech fir Pokémon erëm sou schlëmm, well elo kënnt emol nach Prismatic Evolution eraus, mee da kënnt och nach dat Set mat den mat Team Rocket an da kommen nach Trainerkaarten och nach zoufälleg erëm eraus an da kënnt och nach en Eng Art Celebration Set eraus. Also nächst Joer gi mer all faillite, wa mer just no Pokémon-Kaarte kucken. An fir One Piece-Spiller, fir Yugi-Spiller gëtt dat do uff. Sou, dat do ass rucki zucki gaang, wéi der gesitt hutt. An da kucke mer eng Kéier hei zesummen. Steet elo net an der Lëscht dran. Déi nach e Zousazbonus, soen ech emol am Geck. Mal gucken, wat nach hei zesummen rauskommt. Mee et ass wierklech, ähm, wat d'Präisser erëm ugeet, déi Eskalatioun aktuell. Kann ee gutt schwätzen, kann ee schlecht schwätzen. Et ass erëm Fear of Missing Out bei de Leit an ech hoffen, dat d'Stad Iechternach e bësse berouegt. Mee well all och déi YouTuber do ëmmer opsprangen op dat Schëff, dann eskaléiert et komplett. Dat weess ech leider Gottes och. Na bon. Kucke mer wéi et viru geet. Ech hoffe just fir iech als Pokémon-Spiller, dat do wierklech net ze vill struggele musst herno. Well herno är Decker mol net méi zesumme kritt, well alles esou deier, sau deier am Ufank gëtt. Weess ech et och net. Mä bon, Dir sidd ënner Teil ënner Kontrakt zum Job gehabt, dat misst jo da kee Problem sinn. Äh, nee, huet en nach net. Äh, muss dee mol eng Kéier weisen. Ech mengen deen eskaléiert komplett, deen hält dee, dee kritt instant meng ech Yugi an freet fir Pokémon Profi ze ginn. Ech muss dat ewechklicken, ech hunn se Oh mein Gott. Ech hat de Video gesinn mat den X-Kant. Holy Macaroni, dat do gëtt rëm, dat gëtt heavy. Ja, ech hunn gesinn a ech hunn séier ewechgeklickt, well soss fänken ech och un ze vill ze sammelen erëm. Ech hu meng zwee Umbreons hei stoen, dat geet masseg duer. Déi si schonn zesumme bal 8, 9.000 Euro wäert, mengen ech mëttlerweil. Ass einfach mëll. Du hues gemengt du häss all den Hype hannert dech bruecht an der Training Card kéim an da mengt d'Company einfach ze soen oh hei, oh hei, oh hei an nach eng Kéier hei, take it, take it, give me your money please an mir maachen et jo natierlech och erëm ne. Dat ass dann dat Schlëmmst am Ganzen. Ech hu réischt verstanen, Mike, géifs de morgen eng Kéier One Piece spillen, oder? Also et schéngt wierklech ze sinn, datt mer déi Ronn den éischte Shiny Versuch net wäerten hikréie vun engem Hisuian Volteball, mee ass net esou tragesch, net sou schlëmm. Mee jo muer nach en Dag, well normalerweis sinn déi Aloen Galar Hisuian Pokémon normalerweis e bëssen am Generellen och Shiny boosted, dat mer enges Daags awer eng Kéier dee schwaarze Pokéball da kréie souzesoen. Ech mengen an Erënnerung ze hunn, dat deen effektiv schwaarz uewen ass an ënnen dann wäiss oder sou, mee si mer net ganz sécher. So kinnt Dir e bëssen checken, wou grad eng leeft, fir an e Raid mat eranzesprangen. Mee momentan schéngt mir awer, dass das wierklech de Problem, dass 2 mol 6 Stonnen, dass alles méi verstreet vun de Spiller hier. Mee et gëtt awer gespillt, dat ass gutt ze gesinn. Dat Zäit, mer notze mol eng Kéier mat de Belieberen. Also en bëssen eppes leie bliwwe vum Gefill hier. Dat do wäert ëmmer en Dramsvideo eng Kéier ze maachen, well fir do ronderëm ze lafen, ech weess net. Ass d'Qualitéit vum Stream awer gutt mam Sound a mat der Voice an mat allem ronderëm. Mir gräifen just kuerz a knapp jo gesot, mir hat Laptop och nëmmen un. A mir kréien nach en Invite. Fir Palka Raid. Deen ginn ech soen huele mat. Wann genuch Leit erakommen. Mal spannend, ob man den zu drei packen kann. Ich traue sich mal nicht, das zu klappen. Mal gucken. Schengt bei sou iwwer hin mit der Nostradam e Feeler gewiescht vum Spill fir mer dat net unzeweisen wéi dat ausgesäit. Na mir probéiere mol einfach, vläit klappt et, vläit klappt et net. Mol kucken. Wer dra bliff, hat mat gepackt. So gëtt interessant. Kann awer klappen. Gëtt awer eng knapp Geschicht, soe mer esou. Also e bësse méi seriö an mir spammen esou gutt et geet an d'Asche 5 Auer. Mir sinn an der nächster Stonn dra, bis dann wäerte mir e bësse gespawnt hunn. Mee bon, et gëtt interessant, ob mer dat do packen oder net mat engem Duo Palkia-Bait. Während Drabliff hätt mat sécher gepackt, weess ech emol. Mee bon, mir hunn näischt ze verléieren. Wann de Raid Pass fort ass, dann ass en ebe fort, dann ass et ebe sou. Mir probéieren an wisou net? Mir hunn dee Luxus mëttlerweil, mir kënnen eis heiansdo mat sou Saachen challengen. Bon, da kommen nach bei mir Pokémon, déi bësse méi schwaach sinn. Also wäert de ganz dat klappt da leider net. Mee bon, mir probéieren nach virun. Ass nach net elo bei engem Krypto-Pokémon gëtt enk interessant. Nep geet sech just vum Gefill hier net duer, denken ech. Zu 3 ass awer machbar. Mee do mierkt een erëm, wéi se Fernrate-Pass och ëmmer an Hoke kënnen hu bei der ganzer Geschicht. Do huet net vill gefeelt. Schade, schade. Mä bon, da gesäit een awer, wéi mer och mëttlerweil dru sinn am Ganzen vum Niveau hier. Déi lescht Stonn dann, déi mer hei zesumme wäerte verbréngen, ass eben elo vum Gëft markéiert. An do brauche mer jo nach e bësse méi op eiser Checking-Lëscht. Mol kucken, ob mer nach eppes hikréien oder net. Da gi mer nach an de Doorway, das sei auch immer dran. So. Kuerz eng Kéier gemute gewiescht, doch schon der éischter mir Rolle drop gemaach. Is hat muss notéieren. Dat Zäit heale mer eng kleines Pokémon, da sinn elo puer déi gudden Damage gefriess hunn. Leider Gottes dat fir d'Kaz. Mä bon, probieren geet iwwer studieren, géif en Däitsch behaupten. Da si mer nach fir déi nächst Raids an der nächster Stonn äh, disponibel. Mat engem schéine Background och eng Kéier, huele mer mat. Garstella steet och nach ëmmer bei eiser Lëscht, deen eng Kéier am Shiny ze kréien. Das ass wierklech, déi Gëftstonne sinn déi wichtegst. Fir mech emol de Moment. Well dat einfach do nach am meeschte feelt. Wat ech do och gutt fand, wann déi Bisasam no einfach die ganze Zäit eng ähm, Dynamax-Attack och haten. Si gespannt, wie dat an Zukunft sech wäert virun entwéckelen. An ech mierken hei de Palka-Effekt ass verluer. Ja, maache mer den nach séier un déi lescht 20 Minutten, da kréie mer awer nach e bësse méi ze fänke wéi méiglech ass. Vollschmëtte ginn duer, ja. Denke mat 3 misst dat do awer och klappen. Definitiv, also 4 Stäre Raid eleng packs de sécher net, zu zwee vläit. Kënne mer eng Kéier probéieren. Kucke mer jo elo mol wat mat 3 Leit elo geschitt. Äh, denken awer ech ze kucken, dat do keen een zu 3, zu zwee souguer packen, menger Meenung no. Wa mer virdru scho de Palkia Bar eleng hikrut hunn, ass et duerchaus machbar. Dach, mir maachen och herno een Duo Reflex Leit. Sécher ass dat doable. Duoable. Fir den Term richteg auszedrécken. Ech hu bal gemengt, et kéint e Shiny ginn. Na, ech ginn och schon invited, och net schlecht, ech grad gekuckt. Dann gi mer do dran. Mann, ja, da muss man ëmmer Zukunft bëssen farmen betreffend äh, Hypertränk um zweeten Account. Et mierkt een, mir sinn an leschter Stonn ukomm, dat et bësse méi roueg bei mir gëtt an zweetens och am, am Spill selwer, dat net méi allze vill Leit spillen. Et ass awer 8 Stonnen um Stéck ze spillen net esou easy. Ech hunn och Pause virdrun dertëscht gemaach. Ech hunn et elo ronn zwou Stonne just iech hei presentéiert, awer mir hunn elo géint der 6 Auer mol kucke wat mat där där Véirelstënnchen do op sech huet, ob mer do elo vill vill méi erliewen oder net, dat gesi mer nach alles zesummen. Ähm, alles an allem wann ech bësse lo scho kann e Fazit maache fir d'Zäit bëssen ze iwwerbrécken während dem Raid, dass ech denke, dass en interessant Event wäert an Zukunft ëmmer eppes am November ginn an ech muss och soen, et war ëmmer vu Summer bis dann Februar eng laang Zäit bis de rëm a Pokémon Go méi grousst Event has. Dat ass am Fong eng gutt Timeslot, dass de 3, wann net souguer 4 mol am Joer en Event hues am Spill, fir eng Kéier och vläit méi inaktiv Leit op dozou ze kréie fir ze spillen. Ech fannen och mat den Safari-Bäll hoffen ech einfach, dat do an Zukunft vill méi nach ka geschéien. An äh, mam Reflex Release a mam Toxel Release, den hu mer jo en plus äh, 6 Mol ëm den Dréi äh, krut gehat am Spill. Während der Woch am Event war ech natierlech net de ganze Ka Livestream, war ech op der Aarbecht, niewent der Aarbecht, um Wee fir op d'Aarbecht etc. Wann ech mech bougéiere, soll ech ëmmer am Gaart ähm, kann Livestreamen an alles. Mee vun, vun der Idee hier fannen ech gutt an ech freeë mech och an Zukunft drop, wann se nach do nei Eventer bréngen. Ob den Toxtricity alias Reflex lo esou wichteg ass fir en Event dofir ze launchen, weess ech net, dat musst dir mer soen. Ech hu lo net sou en Hype fir dat Pokémon selwer gehat, fannen awer d'Idee gutt am Sënn vun dat mer do Gëft an Elektrostonnen abauen an vläit maachen se dat jo och méi oft an Zukunft. Ob et awer musse 6 Stonnen respektiv souguer 8 Stonnen si weess ech net, 3, 4 gi mer och duer. An hei ass bëssen den Hoken um Ganze gewiescht, dass awer ëmmer repetitiv déi eng Stonn dat engt, déi eng Stonn dat anert an voilà. Ech sinn awer oppe fir d'Zukunft, wat dat do ugeet. Et ass eng gutt Idee an ech hoffen, datt se do awer méi nach dru fréckelen. Wat se definitiv gutt gemeet hunn, ass mam der Frëndschaftslëscht, datt de béier kanns mat méi raiden an alles. Du kanns engem nojoinen an an d'Raiding-Grupp, ouni datt datt s de invitéiert gi bass. An voilà, vun dohier, mir huelen nach wat kënnt. Och VIP und Score eng Kéier nach checken. Do hoffen ech jo och nach ëmmer op vläit eng Kéier ee rouden Pion Scorer. Et wär ze schéi gewiescht. An ech huelen elo einfach gäi emol d'Safari Bell, well ech hunn och als vill ze vill elo hei. Ech fannen och dat se do d'Go-Logo drop maachen ass schéin. Et freet mech dat méi Bäll an d'Spill kommen, well wann s de ëmmer just 3 zur Auswahl hues, gëtt mat der Zäit awer e bëssen ze repetitiv menger Meenung no. Jetzt hei immer alles gemeet. Ech gi just lo hei nach eng kleng eng x-te Kéier kontrolléieren. Voilà, dat ass ëmmer erëm risky. Das, also do mussen se sech besser afale loossen. Dat do kréien och souvill Leit net mat, déi ze casual dat Ganzt spillen. Jo, spuere mer d'Bäll souzesoen. An dees mer just nach Safari-Bäll elo benotzen, menger Meenung no. Ech hunn elo 58, mir si bei 24, 17 Auer 24, dat heescht mir hunn nach ëm déi eng 50 Minutten ze spillen mat där véierel extra Stonn, déi mir elo zesummen hunn. Kënne mer nach e bëssen ronderëm triggeren. Wat eben nach alles zousätzlech op eis duerkënnt. Och hei benotzen ech elo bewosst meng Safari. Ech hunn nach 110, déi ginn ech definitiv net, net méi lass. Ich weess nach net, wou ech do méi soll krut hunn. Wie par rapport zu dem aneren Account. Mais bon. So ist das Leben. Ne? Wann du net weess, wou du d'Saachen hierkriss. Kucken eng Kéier, wéivill Kilometer mer haut schonn hei bougéiert. 0,5, also muss mer nach e bëssen wierklech ka sinn, dat ech lo nach e bëssen an hier trëppele fir emol deen ee Kilometer awer gemerkt ze hunn, ob mer muer an der tiefe Tonlage do e bëssen nach viru kéime vläit. Challenge. An dann eng Kéier checken, ob mer hei och alles ofgeholl hunn. Yes, do waren der zwee bis dräi Stéck ze kréien. Och genuch Fans, also ech verschaffen elo déi 110 Bäll, well de Problem ass mat der Safari Bäll, bon, déi eng Säit fand ech gutt, du kanns se déiweg stockéieren, äh, mussen se, also ze maachen d'Spill scho méi einfach wéi et am Ufank war, dat, dat, dat ginn ech definitiv zou. Also mussen awer heiansdo da rëm Saache sou stoppen am Sënn vun ähm, e bëssen d'Leit bremsen, äh, verständlech. Na, mal einfach 40 Minuten noch. Nach 21 Minutten, wou eis an ech weess och wierklech net, wat déi lescht Véierelstonn dann do soll spawnen no 6 Auer. Et ass déi éischt Kéier, wou se eppes probéieren. An dohier kann ee gespaant sinn, wat dat soll ginn. Voilà, dat do schalte mer mol ab. Dat gëtt da vill méi simpel fir elo gläich nonstop Safari Bell just nach ze benotzen. Hei mengen ech och mat 49 Bäll kann ech elo wann nëmmen eng hallef Stonn ze spillen ass. Ech kann net virstellen, datt mer herno 20, 30 Pokémon hei hei virun eis gesinn. Dat beschte kann mer net virstellen, wou se dann da ginn ech vläicht e Feeler elo an dann ass et eben esou. Dir mierkt eben, ech spillen e bëssen aneschters. Well der esou nicht knapps an der Saison ginn ech hei schon Leit kucken. Da gi mer era luussen. Bis gleich. Kurz ab. Erëm zréck. Jetzt Paus genotzt, fir an den Endspurt hei ze goen. A mat 4 Accounts ass dat do machbar. Gi mer dem Ganzen nach ee Ruck. Weess nach net wieso ech de Rayquaza hei am August net. Okay, ja, das Draach géint Draach, schon näischt gesot. Mécht Sënn. Na, Buedem ass géint Stol effektiv. Ja. Contentméisseg ass et bësse sauer fir iech, dat kann ech verstoen. Mir hu bal zwou Stonne geschwë zesumme gespillt an nach net wierklech eppes zesummen erlieft. Vläicht ass jo elo eng Kéier de Moment, mir maachen eng Kéier en Counter mat 3, 2, 1 an go. Nee, et ass, soll einfach net sinn, wat dee Shiny do ugeet, fir deen live eng Kéier ze, ze kréien. Nee, bon, mir nach ëm 43 Minutten, eng hallef, eng 35 Minutte mat der Véierelstonn inclus ze spille lo. Probéiere mer eist Gléck nach virun. Dat Schéint ass, du muss net Bäll hei hei zwouen mat engem schéinen Artwork nach. So, dat ass da lo gesponscht, just Bisaflor, äh, Bisasam, so hu mer déi halt och mat. Nujee. Et kann net ëmmer nëmme shiny reenen, soen ech emol am Geck och. Kommt och gutt. Ah, et wäert ze iwwerdriwwen, du solls awer och während dem ganze Joer e bësse spillen, soen ech emol sou. Bon, den neie Handy huet halt e bëssen de Geescht opginn. Muss man eng Kéier e bëssen oplueden, ass och definitiv ze waarm, da waarde mer do emol op, respektiv den Internet verléiere mer elo, jo, dat ass dee Problem. Mee de Stream leeft nach op Youtube, wäert der dann äh, es ist den Sound ass elo eng Kéier fort. Mir lueden den Handy eng Kéier kuerz op. Da meng och d'Technik gëtt awer lues ze al fir esou vill Stonnen auszehalen. Aktiv ech maache mol einfach de Switch. Ech ginn dann e bësse Stroum. Hei hunn ech den Akku, ob dat da besser leeft. An 3, 4 Prozent huet, da gi mer erëm online, dann riskéiere mer et. Deeg, da kréie Leit, déi elo op Youtube si, e bëssen Content. Se ginn erëm live lo. Wann déi war packt. Ass da fir d'Musek natierlech och wech. Kucken ech elo direkt den Internet ze verbannen. Mir loossen den Handy einfach elo mol sou un. Sou, kréie mer da lo erëm Internet. Et huet sech och näischt am Spill gedo, also mir verpassen aktuell näischt. Sou. Bësse blöd, mee bon, dat ass och heiansdo den Hoken an der Geschicht. Mir si erëm verbonn. Geet dann hei och elo viru mat der Musek. Verbindung wieder, Wiederverbindung erfolgreich. Machen wir mal eng F5. So. Misst erëm klappen. Wéi gesot, den, den hei Handy gehéiert och eins zum Liewen dozou, ass net méi de jéngsten. Nächst Joer awer vläit nei, sech mol investéieren, gi vläit Zäit ginn. Mee bon, mir waarden elo of, bis mer 3, 4 Prozent hunn an e bësse mol äh, sech calméiert huet. Discord sinn och erëm rejoined. Nee, der huet näischt verpasst, wéi der gesäit, das grad roueg. Hunn ech hei och den Internet verluer gehat. Net dass Fritz also das grad tote Hose wat wat Spawns ugeet. Och aus der grousser Distanz, dat heescht Fong de richtege Moment fir e bëssen eng Kéier ze calméieren. Mer ginn einfach elo mat dem hei Account dann eng Kéier do mat eran. Da si mer scho bei 2 Prozent, also bei 5, 6 Prozent ginn ech dann déi lescht Véierelstënnche eran, da misst dat normalerweis klappen. Dat en eng Kéier e bëssen ofkillt, well en ass zimmlech waarm, den do Handy. Ja. Ass jo och elo schonn am 6, 8 Stonnen Dauerbetrib, ass verständlech. Dat de Geescht dann eng Kéier opgeet. Vill Spawns verpasse mer aktuell net, dofir kucken ech elo bis bal 10 vir d'Spill bëssen ze rouen an dann äh, voilà, gi mer dann mam, mam Handy online. Verpasse wéi gesot net all ze vill. Ja, dat ass bëssen hucke wann wann Material schon al gëtt. Wéinst gëtt den Tablet net waarm, dat ass dat ass scho besser. Waldorfischen hunn ech elo wierklech guer keng vun Isui dës Stonne gesinn, ass och schonn hefteg. Weess net ob se do vläit eppes verbockt hunn an den Astellungen, mee bon, ech si wat Spawns ugeet bësse manner wéi soss. Vläit spille mer och einfach ze vill, dat kann och de Problem sinn. Mengen dass méi de Problem dat aktuell. Wann dat Problem kann nennen, ech weess et net. Kucken eng Kéier am Riese-Pokémon hei. Dat gi mer eis dann och mam Safari-Ball sichen. Wa mer treffe géifen natierlech. Also 3 Prozent, dann ass plus minus och 10 vir, da gi mer e Ruck, probéieren mer et packen an net. Wann net, dann äh, maache mer d'Spill bëssen aus. Dann. Natierlech de Stream bësse schued, mee bon, da weess ech fir muer. Muer wäert ech dat ganz nach eng Kéier maachen, da hu mer da vun 15:30 bis 14 Auer mol eng Kéier dann äh, 16 Auer, pardon, eng Kéier den Handy komplett pauséieren und de Stroum dran hänken, dat mer dann déi zwou an eng hallef Stonn kënnen zesumme verbréngen nach ouni Ënnerbriechung an näischt. Voilà. Dir gesitt jo och hei um Mikro, et ass grad zimmlech roueg. Meeschtens ass et och sou, datt géint der Schluss einfach d'Loft am Spill raus ass, wat Spawns ugeet an alles. Zemools wann op der selwechter Plaz lurke bleift, sëtze bleift, sëtze wéi ech dat jo hei maachen. Mee wann ech elo kucken hei, wat mer haut gefaangen hunn alles, si mer awer iwwer 1.000 Pokémon erëm. Einfach Alter Nuller ginn. Mat 300 Pokémon plus op zwee Accounts verdeelt sind wir bei 700 sogar 800 Pokémon am dréien an ech schon och en Deel verschickt so schon bal bësse gespoilert wat alles gefaangen so das sind vier kucken eng Kéier si mer bei 7 Prozent yes dat maache mer da lo erëm Versuch fir d'Spill unzekréien an zesummen déi lescht 25 Minutten hoffentlech mateneen verbréngen. Da sinn ech wierklech gespaant, wat elo geschitt no 6 Auer, wéi dat dann ausgesäit am Spill. So, wat hu mer dann alles verpasst? Net vill, wéi et ausgesäit. 3 Spawns. 4 Spawns, schon näischt gesot. Hei eng Kéier mol nach Check maachen. Also da ass näischt geschitt. Vläicht de Raurin zeemol verpennt souzesoen. Gi mer eis dat emol hei ukucken als éischt dat do. Akku bleift stabel bei 7 Prozent. Dat misst dann, denken ech, wann ech e bëssen héich rechnen, awer duergoen. Da kucke mer de Big Boy eng Kéier unzeklicken. Déi kënne jo anscheinend och shiny sinn. Ech hunn zwar net vill Shinyen um Internet gesinn. Dat den net zu brong ka si wéi den äh, Pokéball. Dee Shiny, méi mol Sonne am Dag, als do si mer nach e bëssen optimistesch, wat dat Thema ugeet. Voilà, den Akku packt dat elo, mir ginn op 9 Prozent drop. Domadder packe mer déi lescht 20 Minutten hei äh, bis elo. Bis elo, also on Stream nach net, Mike, ähm, off Stream, ja, an déi wäert ech eben herno elo um Schluss um véierel op, op 6 eng Kéier leaken. Mee on Stream leider Gottes wären elo bal zwou Stonnen nach näischt äh, fonnt. Also das bësse manner wéi soss, dat kann ech effektiv confirméieren. Mee ass et schlëmm? Nö, muss net schlëmm sinn. Moar Sonn am Dag an vläicht hu mer méi zesummen schéi Momenter. Muss och zouginn, ech hu bëssen am Ufank vum Dag gelappt, net sou vill gespillt wéi geplangt. Aus diverse Grënn, well ech verschidde Saache gelies hunn erëm, déi mech Kappzerbriechen, Kapp gerëselt hunn. Ja, so Mike, déi Pokémon, ech si wierklech gespannt, wat se domadder wëlle bezwecken. Du muss se jo bal d'office mat der Safari Bell fänken. Du hues an der Stad bësse gespillt, puer, puer Shiny krut oder sou. Ähm, Wéi dat bei dir dann aus? Also wéi, wéi fënns du d'Event eng Kéier generell e bëssen, fir bis véierel op 6 nach bëssen nei anerer Content ze hunn? War an der Stad dach hues de vill Raids oder Leit gesinn déi och geraidet hunn oder ass wierklech all Mënsch just an d'Stad gaang fir Chrëschtmaart haut? Ja, die meescht han och elo op matspillen dobaussen, et ass schon no 6 Auer ne. Gëtt schon ziemlech däischter. Ah, okay. Dat heescht, Toxtricity hunn se awer dann Dynamax Raids gespillt, soll ech mech dat verstoen. Ja dach, déi heeschen Dynamax Raids, wou an der Stad spillen. So nach 2 Minuten. Äh, weiß wieso der andere. Ja, also mech reizt déi Giga Dynamax net Dynamax Raids ja, huelen ech halt se mat wann ech rëm genuch äh, Puffer hu soll ech mol am Geck. Elo et geet och ouni ne. Oh Gott, bin ich nach der Dose ja komplett versoff. Déi Quest net gecheckt, dat stehen hat, hunn ech trei dann ze man. Oh Gott, ja, dat war déi leschten. Okay, nice. Eng Minutt viru 7, dann dat do nach gecheckt. Kucken ech hei nach séier een Pokémon ze hunten. Zack. Fir déi Quest fäerdeg ze hunn. Voilà, do si mer och 3 vun 3. Dann hu mer dat ofgeschloss. Mee et ass jo och am Go-Chat och kee Buzzer richteg do. Ech huelen un, dat se haut nom zu Koplescht spillen. A keen nofreet, mee mir hu jo e puer Raids gemaach oder e puer Versich gehat an alles. Vun dohier maache ech mer do keng Gedanken. Du kriss jo och duerch déi Quest hei mëttlerweil dann Dynamax Pokémon. Esou, et ass 6 Auer. Da kucke mer, wat elo geschitt, ne? Ob da elo wierklech méi soll spawnen oder net. Wéi se dat ugedeit hunn. Et dréint an dréint an et geschitt scheinbar näischt. Da war näischt geschitt. Okay, dat, dat soll et da gewiescht sinn, oder wéi eng Kéier? Ja, ass d'Event da do nach am Gaang? Okay, wéi also si hunn jeeweils eppes bis héieren op ugedeit. Ech weess et net, ech kann dat net, ech kann et kengem soen. Ech gesi grad keen Ënnerscheed. Do si mer an enger Elektro-Dingens oder wat ass dat doten? Uh, Luxor, gi mer do eng Kéier drop klicken. Dat schéngt et dann ze sinn, dat déi lo méi spawnen. Ech weess et wierklech net. Ech kann et kengem soen. Et ass en neie Gimmick, dat ganz Work in Progress huelen ech un. Si wäerten och bëssen nach erëm ronderëm testen. Dir kennt jo mëttlerweil, wéi d'Pokémon Company do dran ass. Et gi keng Tester méi am Viraus gemaach. Si, mir sinn Testkanikelen. An jo, dann huele mer halt elo nach mat, wat mer mat kënnen huelen. Schéngt awer e bësse méi verstreet elo mëttlerweil méi Pokémon ze sinn an da wéi Mike déi am op Englesch ass méi méi jo ass och bësse problematesch dann hu se XXL agefouert. Da féiere se dat och erëm iessi an. Ech ginn aus dem Ganzen net richteg schlau. Mir verpolferen e puer Safari-Bäll déi lescht Véierelstënnchen hei zesummen. Okay, riesig. An Flücht, ja, also ass eppes Interessantes, ech ginn awer net richteg waarm domadder. Also ech maache lo wierklech och net méi brauch vill un. Et schéngt fäerdeg fäerdeg ze sinn. Wéi et ausgesäit, ech kann eng Kéier 10 Minutte Powercare-Dingens drop maachen, méi maachen ech awer och elo net méi. Déi Véierelstonn ass iergendzwéi méi krass ugekënnegt ginn, wéi se wuel aktuell schéngt ze sinn. Ja, et ass erëm eng Testversioun vun Pokémon Company a se schéngt iergendzwéi net erëm esou opzegoen, wéi si et gär, menger Meenung no, wollten hunn, denken ech emol staark. Yes, déi 10 Minutten maache mer dann eng Kéier hei och. Eenzel Pokémon wäert mer vläicht nach fänken, mee jo, den éischten Dag wäert also fir mech perséinlech mol sou gutt wéi ëm. Kucke mer, ob mer elo nach doduerch iergendwéi eppes kënnen erfannen. Hei, et schéngt awer total souguer ze sinn. Vläicht hu mer nach een, zwee Raids mat, ech weess et net. Kucken eng Kéier, wat sou leeft. Oder déi meescht hunn opgehal, déi meescht hunn es genuch. Well de Problem ass, also den eenzegen Nodeel, den ech hei wierklech gesinn, ass, datt mer do eng Situatioun hunn, datt mer permanent just zwee Habitater hunn. En drëtt hätt scho vill gehollef, mee se hu wierklech just Elektro, Gëft, Elektro, Gëft, Elektro, Gëft an eng Kéier Elektro, Gëft gemaach. An ech hunn och bewosst dofir nëmmen eng Kéier Elektro a Gëft iergendwéi de YouTube-Channel gemaach. Muer dat Ganzt nach eng Kéier da vun, bah, 4 bis 6 Auer maache mer dann de Schluss nach eng Kéier zesummen. De Rescht wäert ech e bëssen offline spillen. Ähm, ja, offline ass falsch gesot, mee offstream, pardon. Da wäert ech dann e bësse spillen. Mee ja, et ass eng cool Idee dat Ganzt. Ech freeë mech, wann et do méi oft geschitt. Ech hoffen, et gëtt nach e bëssen ausgebaut. Ähm, et hätt kënne méi schlëmm sinn, do hu mer scho vill méi schlëmm Saachen erlieft. An äh, ja. Mir hunn jo e bëssen eppes zesumme gefaang. Ech war nämlech nach déi 10 Minutten of. Éier mer dann näischt méi kënnt, hei och am äh, Blockmodul. Da schéngt et sou lues awer sécher fäerdeg ze sinn. Kucke mer eng Kéier, ob d'Kollegen nach raiden. Do schéngt och fäerdeg ze sinn, also déi meescht hunn opgehal. Ja, Luxion huet mat, de Rui spillt hei nach méi relaxe Raid, da gi mer deen nach séier erasprangen. Zu gëtt gëtt mal mir gewiss, wéi eng Arena et ass, du spréngs einfach dra mëttlerweil. Ech mengen dat schéngt schéngt schonn ze viischen ze sinn dat. Probéiere mer eng Kéier Snorlax Raid. Voilà, hien huet och wëllt hannert sech bréngen, ass gutt sou. Da kucke mer nach bis 10 op Véierel op, pardon, déi lescht 9 Minutten een CP ze maachen. Mee déi lescht Véierelstonn hei, ech mengen, muer skippen ech déi einfach. Da maan ech de Fazit an dann ass de Stream eriwwer. Ah, Mamm, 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 Niantic. Nei, bon, also och positiv kann ee wierklech eng Kéier undeiten, déi Freundeslist-Aktioun. Géif just hoffen, datt dat éiweg bleift. Dat giff d'Saache vill méi einfach maachen, well wéi oft hu mer Zeene gehat wéi ech hu keen Invite krut, ech hunn näischt gesinn. Da ka jiddwereen op seng eegen Initiativ d'Freundeslëscht uklicken an joinen. An jo, gläich a ronn 7, 8 Minutte maache mer dann nach de Booster-Counter e bëssen erop. E geet net sou erop, mee e geet e bësse erop. Vun insgesamt 21, 21 Booster wäert mer vläit ëm den een Drëttel, denken ech, plus minus vläit hikréien vum Gefill hier. An do kommen op d'mannst drun. An dat no engem Dag ass dat jo net all ze schlecht. Muer ass och nach en Dag, muer sinn ech emol gespaant, wat mer dann nach rauskréien. Voilà, jiddweree kritt eng Kéier een, äh, eng Männchen. An da kucke mer. Déi kënnen och scheinbar shiny sinn. Scheint och witzeg do erëm sou déi, déi, déi. Klengegkeeten, da gi se do Superball, Hyperball a Goldball, de Pokéball, pardon, op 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 d'Jackett drop hänken. Sou, ass da lo bëssen eppes gespawnt? Ja. Net wierklech. Ja. Ja, bon, dann ass verballer mal nach ees hier bëssen déi déi äh, Superbell, dat ass och wierklech e coole Gimmick. Ech hoffen, dat gëtt nach méi oft, dat mer méi Diversitéit wéi just Pokéball, Hyperball a Superball hunn. Well awer iergendswéis, ja, ech gi bësse midd, ech ginn zou, et ass awer ustrengend Woch gewiescht, dofir hunn ech och keng 8 Stonne gestreamt. Ja, merci Spill, elo nach e Shiny ze kréien, dee mer zwar net gesicht hunn, mee den huele mer da mat. Ech huelen dee mat, wisou net? Do si mer erëm waakreg, mir si erëm do. Ah Gott. Kréie mer en ale Flëntschling als Shiny. Dat um 9 Minutten op 6. Gouf fir do noch nach net. Meescht Zäit dann um Punkt 6 Auer d'Event äh, zou. Si mer nach eng Kéier so Lucky Bastard, wéi dat sou schéi genannt gëtt op Englesch oder net. Hast du da, also du wärs halt net vill gespillt, Mike. Den Ticket tippen ech mol drop, hues du net kaf. Kann jo och bëssen ouni Ticket spillen. Tellméisseg war et roueg, mee ech weess wisou et roueg war. Et waren haut 3, wann net souguer 4 Events erëm am Land. Dofir weess ech och, dat haut keen nokuckt. Muer sinn ech emol gespaant, ob een, zwee Leit nokucken oder net. Dir op jiddwerfalls Mike op dëser Plaz grousse Merci gesot, dass de erageschalt hues. An voilà, mir genéissen nach déi lescht Minutten hei mateneen. Kann een awer wierklech soen, ass ausbaufäeg. Mee ech freeë mech drop, wann et ausbaufäeg ass. Hei op kann als Ofschloss ginn ech hei nach kann den Weight vum dem Tippchen do ran, de Reflex Weight, an dann hu mer bal, do sinn 13 Leit dran, wat packen ech dann an zweeten Account och nach eran. 25 Sekonnen. Yes, mir packen et. So. Ech huelen och un, dat se déi Limit vun 10 Spiller och domadder begruewen hunn, well aneschters kéint ech mer bescht net virstellen, dat mer do esou vill Leit erakréien. Dréck ech dann da scho längst fäerdeg. Ech mengen dat ass scho bal lobbyméisseg de Rekord gewiescht fir 18 Spiller an enger Lobby ze hunn, hat ech schonn éiweg net méi. Esou. Da kuckt man dann kann man neen wat hei erausspringt oder net erausspringt. Et springt nix raus, egal, mir hunn genuch Reflexe schon gehandelt. Muer de ganze Spaass nach eng Kéier, wéi gesot och ab 4 Auer ëm den 3 bis 6. Gemittlech de Sonnden Nomëtten dann hei matenee verbréngen. Nach e schéinen Artwork hannendrun. Mee wéi mer gesinn, vill spawnt éierlech gesot net méi. Awer mir kënnen nach déi reschtlech Hyperbälle hei sou hin an hier schmäissen, wéi mer wëllen, well op véierel op 6 sinn déi Safaribäll fort. Du kanns se net halen. Sou, do misste mer och genuch elo erëm gehandelt hunn, fir dat alles ze heelen. Ech sprangen do. Allez, op dach, komm, ech sprange ran, ech hunn nach e bëssen Zäit. Dee leschte Raid dann. Fir haut emol. Muer geet de Spaass virun. Wann ech nei kréien, 3 Fernraid Pass ze kafen. Uff. Gëtt Zäit eng Paus hier mech ze maachen, definitiv. Sou, zack eran. An dat war dann de leschte Raid an duerno dann den den Opening am Sënn vun de Bilan maachen, wat mer dann alles äh, haut gefaangen hunn an sou de Counter eben äh, kënne eropmaachen oder net. Weess de nach net wéisou en Draachen erfonnt ass? Et wéinst dem, ass et stiermesch dat Draache an Flug huelen als Pokémon? Ech weess et net. Dee leschte Raid an dann ass de Bilos Moment komm an da kucke mer wéivill mer de Counter kënnen eropsetzen. Ech maachen emol scho prett. Kucken ech kann een dat, dat kann een live updaten, okay. Naja, den Casual Streamer muss och heiansdo kucken, wéi dat funktionéiert oder net. Ja, nach mal den hei zesumme kucken, de leschte Raid fir haut a muer geet de Spaass da virun. Okay, nach 3 zu 1, leschten Shiny Chuck fir haut. An do hu mer awer nach een. E Shiny Relaxo mat der Jackett. Jo, huele mer da mat. Ass dann denken ech e gudden Ofschloss. Äh, hätt ech net domadder gerechent, déi exklusiv Shinies ze, ze kréien. Mee wann d'Spill engem déi gënnt, dann huele mer se, ne? Aus den United States of America. Let's make it great again, huet den Donald Trump gesot. Äh, naja, mäi Pokémon Go Feeling huet den haut great gemaach, wat dat do definitiv ugeet. Den Akku ass stabil. Sou, dann äh, de grousse Moment ukomm, wann ech elo hei opgefaangen. Mir ginn emol als éischt 4 Stären an fir do nach eng Kéier den Ofschloss ze maachen. D'Analyse ze maache mat 4 Stären. Do hu mer den Serapendra am 4 Stären Dingens krut. Ech kucken nach eng Kéier op engem Haaptaccount. Do ass et och de Serapendra, deen hu mer do och hei op der zur Place gefong. An dann e bëssen nüchtern wahrscheinlech, mee mer ginn da schillernd hei an. Ähm, ech weisen eng Kéier e bësse méi no. Op mengem éischten Account hu mer do ähm, ja, e bëssen haut gelappt. Dat heescht, do kréie mer mol näischt dobäi. A wann ech awer hei da lo äh, d'Erléisung, soen ech emol, op mengem zweeten Account maachen, dann hu mer awer haut definitiv äh, mat 9 Shinyen do ofgerockt. An Dir gesitt et, mir kréien insgesamt op Dag Nummer 1 äh, 8 Boosteren zesummen. Dat heescht, mir hunn 8 vun 21 hu mer hikrut. An da maachen ech och nach en Checking. Eng Kéier den doten. An da sichen ech den nächste. Dat misst den doten noch. Den do. Dat hu mer hikrut. Vun dohier mat 8 Shinyen, äh, mat pardon, 12 Shinyen op zwee Accounts méi wéi zefridden an och e klengen Highlight ass de Pikachu hei, wou ech wierklech eskaléiert war. Äh, jo, hëlt een da mat, ne? Mee et hat scho béis ugefaangen mat der éischt, waren déi éischt 3, 4. Momenter, wou ech da wierklech gekuckt hunn, wat do erauskomm ass. An dat si mer Kleinstein soen. War net schlecht. 8 vun 21, also maximal 26, well ech domadder soen. Denken ech, mir hunn e gudden Job gemeet. Ech soen iech Merci fir d'Nokucke, grousse Merci un de Mike, deen hei erakuckt huet. A muer geet de Spaass da virun. An bis dann, muer géint der 4 Auer erëm. Ciao, ciao.